na nuntakna i a manphatna na theih nop leh mun thum ah va pai in ci ve. Nambat khatna koi ah va hawh ding hiam cih leh zato inn ah va hawh in ci ve. Zato inn ah va hawh lecin na cidamna bangzah in a thupi hiam ci-in ah, na cidamna hanga na lungdam theih ding lam tampi hong phawk, tampi hong phawksak ding hi ci. A nihna ah koi ah hawh ding na hiam cih leh thong ah va hawh in ci ve. Thong inn ah va hawh lecin thong sungah te a suakta khat beek om lo hi, sungtum pusuak thei lo hi. Tua ahih manin ah na va hawh ciangin ah na nuntakna, na suahtakna bangzah takin a man nei hiam, manpha hiam ci-in ah na hihna, na suahtak lam pen na kiphawk ding hi ci. A thumna koi ah va hawh ding na hiam cih leh han ah va hawh in ci ve. Han ah va hawh lecin bang mu ding na hiam cih leh han na mu ding a, ni khat ni ciangin ah na tun nading mun hi a, tu laitaka na sik leitang pen nang a dingin ah ni khat ni ciang na roof maw, na inn tung khup hong hi ding hi ci hi ve. I nuntakna, i cidamna tawmvei hun tomno sungah a man nei, a manpha i zatkhak pen, i zatkhak ding pen a hamphathuai zia. Pasian in a cidamna hong pia, Pasian phat theih ding khawnga cidamna hong pia, phat kha lo a, phat nuam lo khawnga na omkhak leh zato inn ah va pai lecin na cidamna manphatna thei ding ci-in ah, thong inn ah va hawh lecin na suahtakna pai nuam hi lecin biakinn na pai theihna. Tua ciang a han ah va pai lecin kuamah hong na vaimuak om lo ding, hong kivaimuak le zong leh tai kha lai ding te maw. Tua ahih manin ah ni khat ni ciang i sikna leitang pen i tungah hong kikhuh ding leitang ahihna hong phawksak hi. Tua ahih manin ah i nuntakna man nei manpha takin i zat ding pen thupi mahmah hi. In Pasian min khawng tawh i kihel khak maw, hampha mahmah hi hang. Dena thupatna kong gente na ngaihsun leu cin mate, na nuntakna, na cidamna khawng bang ahi a ka nuntakna na cih khak leh zato khawng va pai zel lecin bangzah na nuntakna manpha mate, na suahtakna khawng Pasian a ding phal khol lo a na omkhak leh thong inn ah va pai lecin thong inn pai mun mahmah ka hi ve. Pusuak nuam mahmah un ah tua santakah mami bang kipuak khat le pen amau mami tho khat pen kham le ngun za a tuatua hi ve. Tho khat na va puak pen tuisa cih dan zong om lo, ekbuk tui tawh diahsuk in ah tua tawh a kidawn hi a, tua ciang i ngah le pen bel tathi a kihi mawk ahi ve. Thong sungah tathi. Tua ahih manin ah i suahtakna khawng pen Pasian a dinga Lai Siangtho khawng simsim a, Pasian phatna khawnga na neih neih pen ni khat ni ciangin ah na masuan ah nang hong muak dingte hi mawk ahi ve. Pasian phatna sungah i cidamna khawng mate, i kihel khak lai khawng a kihel pen mi mai zong hi lo, Pasian mai zong hi manin ah ni khat ni ciangin ah i manawh ding Pasian thupha ahi hi. Tua hi cianga tunah a vengvengah operasi lutin a kipuakhia ziahziah. Nidangin a khat le nih kiman kigen tun pen a zaza a tultula kiman hi mawk hi. Deih loh penin ah nang khawng pai kha mawkmawk lecin, nidangin a ka suahtaknate Pasian phatna in a ka zang kha hiam? Nidangin a ka cidamnate Pasian hoihna in a ka zang kha hiam? Pasian nasepna in ka zang kha hiam ci-in ah thong sung khawngah ngaihsun ngeungau in ah i ngaihsut hun zong om kha mai thei hi. Tua hi ciangin ah i khangno lai, nupi papi i thahat lai in ah Pasian a dingin ah kihel zawh zahzah kihel le hang sum ngei lo ding hi hang. Pasian thu mah tawh a tonkhawm nuntakna pen kip zaw veve hi. Leitungah bel a kisia lo ding khat beek om lo hi. Tua i tenna leite ni khat ni ciang kicim lel ding hi. Vul le vai a suak ding vive hi. Ahi zongin ah tua khawng hun ma a mate i cidam a, tua ciang ah Pasian a dinga i kizatkhakna pen nak thupi lua mahmah in ah kisikna a tawmtuam dingin ah Topa a dingin na hun pia inla, na hun neih sunsun na zat theih le pen ni khat ni ciangin ah i tate nong zuito lai dinga mate, na hangin ah thanem khat in zong tha ngah lai ding hi. I nuntakna pen Paul in ah mite a dingin ah laimal bangin ah sim theihna suak un ci ve. I nuntakna pen laimal a hong muhsak ahi ve. Tua hi ciangah nang bang teng gelh maw, nang bang teng suai. Lai Siangtho nong demna khawng pen laimal hoih mahmah a gelhgelh na hi ve. Mate, na lot ngah le na lot ngah lo thutuam, na lungsim a utna lungsim khawng tawh na kihelkhak pen a thupi mahmah hi in ah, i ngah zo kei zongin ah tuate pen a maizum huai hi peuhmah lo. Pasian a dinga na gen ma nangawn a na hun pia ta, na lungtang pia khin na hih manin ah Pasian lungdam khin mahmah hi ve. Kidemna i cih sam hangin ah, kidemna sangin ah Pasian kammal ka sungah kem a, ka nuntak zawh tantan nuntakpih a, mi a dingin a kisapna munah zat theihte ka zat nading hi na cih le pen hong manpha mahmah ding hi. Tua hi tak ciangin ah, pawlpi mite Lai Siangtho gen toto lai ding hi hang. I pawlpi kumcin kum 17. Mate, kum 17 a cing ding ta i pawlpi maw, August kha ciangin ah. Tua ciang zong nasia takin ah Lai Siangtho kidemna om to ding a, gen toto, Pasian kammal pen sim ding hang a, i om sungah i lungtangah pua ding hi hang. Tua hi ciang a tangvalte zong hong kithawi un la mate, nungakte bek hi lo ding e. Tuna nupi papite zong pen ei Pasian hehpihna tawh i kum tam lua nai khol lo e maw, a kua kua. Zi khawng i deih baih mawkmawk a hin mate, i kumte sim taktak leng tam nai lo ei ve. La pawl khawngah a ding ziahziah lai dingte ei ve. Tua ciang a khangnote pai vo khawng ci mawkmawk lo ding e. Ei zong kum 30 pha nai lo a zi nei tampi tak om lai hi hang. Kihel zihziah Pasian phatna sungah kihel lehang innkuan sung thupha sanna hi ding a, Pasian tawh kizopna hi ei. Amen.